Okay, dear students, welcome to this new chapter of tense, that is part 3, in which we will study about the future tense. In the previous chapter, we studied about tense, what is tense, how many types of tense are there, and in the next chapter, we study about present tense and past tense in part 2. Now, this is the part 3, and we will discuss about future tense. What is future tense and how many types of future tense are there, and we will study in detail. So before starting the chapter, please don't forget to like, comment and subscribe the channel. The name of channel is Kamti Sir, you know that. Let's start the chapter. This is the introduction of future tense. What is future tense? What is future tense? Let's talk about future tense. The tense which talks about the actions, events that have not happened yet but will happen later. That is future tense. अहिलेसम्म जुन कार्य भएको छैन, अहिलेको समयमा भएको छैन, यो भन्दा पछि आउने समयमा जुन कामहरु हुन्छ, जुन घटनाहरु घट्छ, त्यसलाई भन्छौं हामी फ्युचर टेन्स. लेट्स सी वन एक्जाम्पल. टुमरो आई विल गो टु स्कुल. भोलि म स्कुल जान्छु. अहिलेको समयमा गएको छैन, अहिलेको समयमा जाने पनि हैन, भोलि जान्छु मतलब कि आउने समयमा जान्छु, त्यसलाई देखाउँछ यो फ्युचर टेन्सले. ओके, लेट्स स्टडी अबाउट फर्म्स अफ टेन्स. हाउ मेनी फर्म्स अफ टेन्स आर देयर? Here is past, written past tense, but this is not. This is the future tense. Future tense. So now there are 4 types of future tense: simple future tense, future continuous tense, future perfect tense, and future perfect continuous tense. And we will discuss in detail about these forms of future tense. So let's start from simple future tense. Okay, the structure of simple future tense is tense: subject plus will shall plus base verb V1 plus object. Subject plus will shall plus base verb plus object. And where it is used? It is used in decisions, predictions, promises, future facts. Example: she will study tonight. उनले आज राति पढ्ने छिन् भनेर देखाउँछ. अहिले पढिसकेको छैन, आउने राति जुन आजको राति हुन्छ त्यहाँ उनले पढ्ने छिन्, त्यो देखाउनको लागि हामीले यो सिम्पल फ्युचर टेन्सको युज गर्छौं. यहाँ सब्जेक्ट प्लस विल शैल प्लस बेस वर्ब प्लस अब्जेक्ट छ. विल हामीले जहाँ पनि युज गर्छौं, तर शैल युज गर्दाखेरि बढी जसो हामीले आई र वी मा मात्रै शैल युज गर्छौं. यो शैल हामीले आई र वी मा युज गर्यो भने राम्रो हुन्छ, त्यसमा बढी युज हुन्छ शैलको. Okay, now you have already seen the example of she will study tonight. Okay, now let's study about future continuous tense. Future continuous tense ले के देखाउँछ? Future continuous tense भनेको आउने समयमा कुनै काम सुरु भएर भइराखेको हुनेछ, मतलब कि अन्त्य भएको हुने छैन, तर त्यो समयमा त्यो कार्य भइराखेको हुनेछ. त्यसलाई जनाउनको लागि हामीले फ्युचर कन्टिन्युअस टेन्सको युज गर्छौं. लाइक सी हियर, द स्ट्रक्चर अफ फ्युचर कन्टिन्युअस टेन्स इज सब्जेक्ट प्लस विल बी प्लस भर्ब आईएनजी प्लस अब्जेक्ट. भर्ब आईएनजी भनेको यो V4 हो. रिमेम्बर दैट. सब्जेक्ट प्लस विल बी प्लस V4 प्लस अब्जेक्ट. अनि यसको युज कहाँ हुन्छ त? एक्सन इन प्रोग्रेस एट अ स्पेसिफिक टाइम इन द फ्युचर. कुनै एउटा तोकिएको समयमा त्यो कार्य भइरहेको हुनेछ, सुरु भएर अन्त्य नभएको अवस्थालाई दर्शाउँछ कन्टिन्युअस भनेको, र आउने समयमा कुनै काम सुरु भइसकेको हुनेछ तर अन्त्य भएको हुने छैन भनेर देखाउँछ यो फ्युचर कन्टिन्युअस टेन्सले. फर एक्जाम्पल, दे विल बी प्लेइङ फुटबल एट 5 PM. 5 बजे उनीहरूले फुटबल खेलिरहेको हुनेछ. उनीहरूले 5 बजे फुटबल खेलिरहेका हुनेछन्.
खेल सुरु भइसकेको हुनेछ र अन्त्य भएको हुने छैन, उनीहरू त्यसमा कन्टिन्यू अवस्थामा हुनेछ, फुटबल खेलिरहेको हुनेछ, त्यो देखाउँछ हाम्रो फ्युचर कन्टिन्युअस टेन्सले। ओके, लेट्स सी another. Now let's study about another form of future tense, that is future perfect tense. Future perfect tense shows the action completed before a certain future time. जुन कार्य फ्युचर्स को समयमा, आउने दिनमा, आउने समयमा भइसकेको हुनेछ, कम्प्लिट भइसकेको हुनेछ, त्यसलाई दर्शाउनको लागि हामीले फ्युचर पर्फेक्ट टेन्स को युज गर्छौं। रिमेम्बर दैट आउने समयमा कुनै कार्य कम्प्लिट भइसकेको हुने अवस्थालाई जनाउनको लागि हामीले फ्युचर टेन्सलाई युज गर्छौं। We have to use future tense, and the structure of future tense is subject plus will have plus past participle. Past participle भनेको हामी V3 लाई जनाउँछौं अनि plus object. Okay, see here, subject plus will have plus V3 plus object. In present tense we used subject plus has have plus V3 plus object. In past tense we used subject plus had plus V3 plus object, and in future tense we will use this structure. In future perfect tense, subject plus will have plus V3 plus object. Now see one example. By 2025 I will have finished school. 2025 सकुन्जेल म आफ्नो स्कुल फिनिश गरिसकेको हुन्छु, मतलब कि सकाइसकेको हुनेछु भनेर देखाउँछ यो फ्युचर पर्फेक्ट टेन्सले। यसको युज कहाँ हुन्छ त? मैले पहिला नै भनिसके, एक्सन कम्प्लिटेड बिफोर अ सर्टेन फ्युचर टाइम। कुनै फ्युचर टाइममा एक्सन जुन कम्प्लिट भइसकेको हुनेछ भन्ने दर्शाउँछ यसले। ओके, नाउ लेट्स सी another form of future tense, that is future perfect continuous tense. All the tenses have 4 forms: simple, continuous, perfect and perfect continuous. And this is the last form of future tense, that is future perfect continuous tense. In this, the structure is subject plus will have been plus before plus object. Before plus object. Okay, now see one example. By June he will have been working here for 2 years. मतलब कि आउने समयमा बाई जुनमा उले के गरिसकेको हुन्छ त? के गर्ने हुन्छ त? He will have been working here for 2 years. आउने समयमा उले 2 वर्षको लागि त्यहाँ वर्क गरिरहेको हुनेछ भनेर दर्शाउँछ। यसको युज कहाँ हुन्छ त? emphasize duration of an action continuing into the future. कुनै कार्य फ्युचरमा जारी रहने, यति समयसम्म जारी रहने भनेर देखाउनको लागि हामीले फ्युचर पर्फेक्ट कन्टिन्युअस टेन्स को युज गर्छौं। Okay, now in the previous chapter also I had mentioned about the use of since and for, where to use since and for, and in this chapter also I am going to explain you the use of since and for, so that you will not get confused. Okay, now since is used to show the starting point of an action from when it began. कहिलेदेखि सुरु भयो, कहाँदेखि सुरु भयो, कुन समयदेखि सुरु भयो त्यो जनाउनको लागि हामीले since को युज गर्छौं भने for को युज कहाँ गर्छौं त? For shows the duration of an action, how long it lasted. कति समयसम्म कुनै कार्य भयो त? जस्तै पानी पर्यो, 2 घण्टासम्म पानी पर्यो, त्यसले के देखायो त? कति समयसम्म पानी पर्यो? 2 घण्टासम्म। It rained for 2 hours. 2 घण्टासम्म पानी पर्यो भन्ने बुझाउनको लागि हामीले for को युज गर्छौं। तर कुनै she had been living in Kathmandu since 2020. 2020 देखि नै उ काठमाडौँमा बसिराखेकी छिन् भनेर देखाउनको लागि हामीले since को युज गर्छौं। यहाँ नेपालीमा पनि मैले लेखिदिएको छु, since भनेको देखि र for भनेको का लागि अथवा समयसम्म, यति समयसम्म काम हुन्छ भनेर since को कहाँ युज गर्छौं? क्रियाको सुरुवातको समय देखाउनलाई। कसैले कुनै काम कहिलेदेखि गर्न थाल्यो
त्यो देखाउनको लागि मैले सिन्स को युज गर्छु भने for को युज गर्छु कति समयसम्म कुनै कार्य भयो त्यसको लागि ओके नाउ ओके see here what common mistakes does students do in this future tense while making future tense these are the common mistakes I have pointed some examples of it so see here students write like this I will going to school tomorrow this is not the right sentence यहाँ will लागेपछि यहाँ going लाग्दैन तिमीहरुले बुझ्नु पर्ने कुरा त्यो हो किन लाग्दैन किनभने यो कुनै पनि स्ट्रक्चरमा हुँदैन I will go to school हुन्छ अथवा I will be यदि बिफोर लगाउँछौ भने यहाँ के हुन्छ त I will be going to school हुन्छ तर यो कुनै पनि स्ट्रक्चरसँग म्याच गरिरहेको छैन त्यस्तो अवस्थामा हामीले यो लेख्नु गलत हुन्छ these are the mistakes made by some students okay now यहाँ हेर्न सक्छौ यसको राइट सेन्टेन्स के हुन्छ त या कि त हामीले I will go to school tomorrow लेख्नु पर्यो सिम्पल फ्युचर टेन्समा लेख्नु पर्यो या I will be going to school tomorrow भनेको फ्युचर कन्टिन्युअस टेन्समा लेख्नु पर्यो नाउ सी one another example she will have finished her homework अब यहाँ हेर she will have लगायो तर यहाँ V3 लगाएन पास्ट पार्टिसिपल लगाएन त्यसैले यो फ्युचर पर्फेक्ट टेन्स भएन यहाँ कि त will have लगायो भने यहाँ V3 लगाउनु पर्यो यहाँ कि त have नलगाएको भए she will finish her homework हुन्थ्यो तर यहाँ त will have लगाएको छ त्यसैले हामीले she will have finished her homework किनभने फ्युचर पर्फेक्ट टेन्स को के हुन्छ त सब्जेक्ट प्लस shall will प्लस V3 प्लस object हुन्छ यो कुरा तिमीहरुले ध्यान राख्नु पर्यो ओके नाउ let's compare this okay let's revise this chapter at last okay now these are the types of future tense these are the structures of future tense and these are the examples and uses I have mentioned it in a table okay now let's see simple future tense what is the structure of simple future tense the structure is subject plus will shall plus V1 plus object and one example of simple future tense here is given she will study tonight and what is the uses what are the uses of simple present tense it expresses decisions predictions promises which will happen in future time okay now let's read about future continuous tense what is the structure of future continuous tense subject plus will be plus before plus object and example is they will be playing football at 5 pm 5 बजे उनीहरु फुटबल खेलिरहेका हुनेछन् and what is the uses of future continuous tense action in progress at a specific time in the future कुनै पनि फ्युचर को समयमा आउने समयमा कुनै समय तोकेर त्यो समयमा त्यो कार्य भइरहेको हुनेछ भन्ने दर्शाउनको लागि हामीले फ्युचर कन्टिन्युअस टेन्स को युज गर्छौं त्यस्तै फ्युचर पर्फेक्ट टेन्स व्हाट इज द स्ट्रक्चर अफ फ्युचर पर्फेक्ट टेन्स सब्जेक्ट प्लस will have प्लस V3 प्लस ऑब्जेक्ट फ्युचर पर्फेक्ट टेन्स भनेको कुनै पनि एक्सन कम्प्लिटेड बिफोर अ सर्टेन फ्युचर टाइम कुनै पनि एक्सन कुनै फ्युचर टाइममा सकिसकेको हुनेछ काम सकिसकेको हुनेछ अथवा घटना भइसकेको हुनेछ भन्ने दर्शाउनको लागि हामीले फ्युचर पर्फेक्ट टेन्स को युज गर्छौं लाइक बाइ 2025 I will have finished स्कुल 2025 आउन्जेल हामीले मैले स्कुल सकिसकेको हुनेछु नाउ सी अनदर फ्युचर पर्फेक्ट कन्टिन्युअस टेन्स सब्जेक्ट प्लस will have plus been plus been plus before plus object by next month he will have been working here for 2 years आउने मन्थमा उले के गर्छ त त्यहाँ 2 वर्षसम्म काम गरेको हुनेछ action continuing up to a point in the future okay next now okay the chapter has come to an end so thanks for watching the video and please like comment and share this video so more students can learn from this video
and utilize this opportunity to enhance their knowledge. Okay, thank you, and be waiting for next part of English grammar, and please comment if you have any confusions in any chapter of English grammar. I will explain it in your understanding language. Thank you.